Lalu teman-teman, wah kita mau bermain boneka teman-teman. Wah kita memiliki beberapa boneka teman-teman. Yuk kenalin, ini sahabat kita teman-teman. Wah, wadidaw, aku bernama anjing cilik. Aku anjing cilik berwarna keren. Wah ini dia, aku itu bisa bermain dan loncat-loncat. Wah bisa guling-guling juga teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Wah ini dia boneka lucu teman-teman. Wah ini bisa diajak ngomong teman-teman. Wah matanya berwarna hitam dan hidungnya ada warna hitam juga teman-teman. Wadidaw, wah ini bonekanya bisa bangun boneka anjing cilik teman-teman. Wadidaw, wah ini dia berwarna belang-belang, bisa guling-guling teman-teman. Wah bisa loncat-loncat juga teman-teman. Wadidaw, wah keren banget anjing ciliknya, luar biasa. Aku anjing cilik. Wadidaw, wah aku senang cantik, aku juga pandai. Waduh, terima kasih pujiannya. Wah teman-teman, dia senang banget teman-teman. Disanyung, lalu joget-joget teman-teman. Wadidaw, keren, mantul. Wah, ya aku setelah bermain, aku mau bobok dulu. Wadidaw, wah ini teman-teman, dia ngambil posisi bobok sini. Bobok cantik teman-teman. Wadidaw, wah ini dia si anjing cilik, dia lagi bobok teman-teman. Wadidaw, wah selain itu, kita juga punya teman baru teman-teman. Wah, di sini ada wanita cantik teman-teman. Wah, wanita cantik nanti tinggi teman-teman. Wah, wah dari ujung kepala dia berwarna pink teman-teman. Wah berwarna pink, rambutnya berwarna putih. Wah cantik banget boneka ceweknya, cantik banget teman-teman. Wah ini kita lihat wajahnya teman-teman. Wah dia punya anting teman-teman berwarna, wah ada emas teman-teman. Wah ini dia sudah cantik, punya aksesoris anting teman-teman berwarna emas. Wah antingnya berwarna emas, mudah-mudahan emas beneran ya teman-teman. Wah bibirnya menggunakan lipstik teman-teman. Wah rambutnya sudah keren, topinya berwarna pink juga teman-teman. Wah tangannya kita lepasin dulu. Aduh. Wah dia sangat pasrah. Wah ini ada roknya pendek. Waduh, wah ada celana dalam berwarna hijau. Waduh, ditutupin teman-teman. Tidak boleh, kita mau bermain ceria teman-teman. Wah bonekanya, sepatunya berwarna pink teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Wah ini dia, luar biasa teman-teman. Bonekanya berwarna pink dan cantik teman-teman. Wah aku selain pandai bernyanyi, aku juga pandai berdansa. Wadidaw, wah aku keren banget. Wah aku gak mau kalah tuh sama si anjing cilik ya teman-teman. Aku juga bisa bermain bergoyang, bercanda seperti ini teman-teman. Aduh, mantul teman-teman. Wadidaw, wah aku juga keren tahu. Wah aku bobok dulu deh, udah malam nih. Wadidaw, waduh dia bobok juga teman-teman. Wah boneka cantik berwarna pink juga bobok teman-teman. Bobok cantik ya. Wah teman-teman, kita juga kedatangan teman baru teman-teman. Wah ini dia teman-teman, teman baru kita ada juga teman-teman. Wah aku si boneka ini teman-teman, boneka panda teman-teman berwarna pink juga. Aku suka tidur dan makan daun-daunan. Wah aku paling doyan memakan makanan yang segar-segar, tapi jangan lupa juga minum ya, aku cepat haus. Wah teman-teman, aku juga paling cakep di hutan teman-teman. Wah aku boneka paling cakep. Wah warnaku juga berwarna pink seperti kakak cantik yang senantiasa joget-joget. Aku juga bisa joget teman-teman. Wadidaw, keren aku teman-teman. Terima kasih teman-teman. Wah aku bobok dulu ya. Wah teman-teman, selain itu kita juga punya teman baru teman-teman. Wah. Kita punya teman anak beruang berwarna merah. Wah jangan nangis ya beruang. Wah kamu memiliki tekstur yang lembut. Beruang merah jangan nangis ya. Wah beruang merah juga bisa ngomong teman-teman. Aduh. Wah aku beruang merah si cilik yang masih senang bermain teman-teman. Wadidaw, aku cakep banget. Walaupun aku kecil, aku masih suka bermain dan menari. Wah Tina, waduh kak, aku bisa lari, aku bisa joget. Aduh, aku juga mau bobok deh. Aku besok pagi mau bermain dengan kakakku. Wadidaw, wah keren. Aku bobok dekat sini deh. Aduh, aku jalan teman-teman. Aku bobok bersama teman-teman. Wah, selain itu kita juga punya teman baru teman-teman. Wadidaw, wah aku boneka cilik beruang cilik. Aku berwarna hitam dan berwarna kuning. Wah
aku. Selain itu, aku juga memiliki penampilan yang cantik dan jelita seperti kakak beruang merah. Walaupun aku kecil, aku memiliki cerita yang banyak. Selain hidungku yang hitam, mataku juga hitam, teman-teman. Wah, aku bisa loncat-loncat dan guling-guling gini, teman-teman. Wadidaw, wah, mantul, teman-teman. Boneka kecil, ini bisa joget-joget. Wah, teman-teman, aku juga mau bobo, mantul. Wow. Wah, teman-teman, si teman-teman beruang sama kakak cantik sudah bobo. Ah, kira-kira nih, teman siapa lagi yang menyusul kita, teman-teman? Wadidaw. Wah, duduk. Wah, aku si beruang tanpa mata, tanpa hidung, teman-teman. Lahir cacat, teman-teman, tapi aku masih hidup. Wadidaw, ah, walaupun aku tidak punya mata, aku mau bobok juga deh. Wah, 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 wah. Waduh, aku mau berjalan posisi di mana ya? Ah, aku di bawah kaki si kakak saja ya. Wadidaw, wah, mantul, teman-teman. Wah, posisi tidurnya sudah pada rapi, teman-teman. Wah, ini pasti seru. Tidurnya pada nyenyak. Wah, ini kita kedatangan juga teman baru, teman-teman. Wadidaw, wah, ada si beruang cilik, teman-teman. Wah, si beruang berwarna ungu, teman-teman. Wah, berwarna ungu dan cantik, teman-teman. Wadidaw, wah, ini dia. Walaupun aku berwarna ungu, aku tetap bisa guling-guling, teman-teman. Wah, dia juga bisa salto, teman-teman. Wah, selain itu, selain dia lucu, aku juga bisa bermain dengan seru. Wah, ini teman, aku luar biasa. Selain lucu, aku juga pandai guling-guling. Wadidaw, keren, mantul banget. Wah, aku bubuk sini deh. Ah, mantul. Wah, teman-teman, kita juga punya kedatangan teman baru, teman-teman. Wah, ini dia, teman-teman. Wah, aku bernama si beruang juga, teman-teman. Wah, ini aku beruang kecil berwarna kuning dan berwarna putih. Aku terlahir sempurna, tetapi aku masih kecil dan bersama kakak-kakak beruang, teman-teman. Wadidaw, wah, aku juga berpartisipasi dalam bobok cantik. Wadidaw, keren, aku bisa bermain dan bernyanyi. Hahaha. Wah, teman-teman, ini kita juga memiliki teman baru, teman-teman. Wah, ini dia yang biasa terkenal dengan kantong ajaibnya, teman-teman. Wah, ini tamu kita jauh-jauh dari Jepang, teman-teman. Wah, siapa dia ya, teman-teman? Wah, kok ada bayangannya, teman-teman? Wah, aku, halo, aku Doraemon. Aku Doraemon yang memiliki kantong ajaib, teman-teman. Kalian minta apa? Aku punya semua di kantong ajaibku. Wah, aku di sini datang jauh-jauh dari Jepang untuk ketemu teman-teman yang ada di Indonesia, apalagi teman-teman yang bisa bersentuhan dan bersalaman dengan Kak Pais, teman-teman. Wadidaw, terima kasih teman-teman sudah menyambutku dengan baik, teman-teman. Wadidaw, wah, terima kasih. Wah, luar biasa, teman-teman. Si Doraemon juga ikutan tidur sih, teman-teman. Tidurnya nyenyak, teman-teman. Wah, selain itu kita juga kedatangan tamu, teman-teman. Tamu yang berasal dari hutan nih, teman-teman. Iya, dia siapa ya, teman-teman? Wah, ini dia, teman-teman. Ada kuda, teman-teman. Ada kuda berwarna zebra, teman-teman. Wah, ini kuda zebra, teman-teman. Wah, telinganya ketutup, teman-teman. Wah, ini dia kuda zebra berwarna krem, teman-teman. Dan belang-belangnya luar biasa. Tapi dia datangnya cepat banget dan langsung mau bobok, teman-teman. Ya, ini dia si zebra, taunya bobok mulu, makan dan bobok. Wah, aku juga mau bobok nih, teman-teman. Wadidaw, wah, mantul. Wah, teman-teman, ini kita punya kedatangan tamu dari Australia, teman-teman. Kedatangan tamu yang namanya kanguru yang membawa anaknya, teman-teman. Wadidaw, wah, aku, hello, aku adalah kanguru yang berasal dari Australia, teman-teman. Ya, aku memiliki anak yang aku bawa di dalam kantongku. Perkenalkan, aku kanguru. Aku kanguru yang cantik berwarna kuning, mataku hitam. Aku memiliki kantong untuk memuat anakku, membawa anakku kemana-mana supaya anakku tidak jatuh. Aku selalu berhati-hati dalam berjalan, teman-teman. Oke, teman-teman, terima kasih sudah berkenalan dengan teman-teman kami yang dari penjuru dunia dan bisa kesana kemari. Penghuni hutan juga lengkap semua, teman-teman. Anakku juga mau kenalan. Terima kasih, teman-teman. Wadidaw, keren.